Агадойдулу серитигер кыйну хансыбыт иелерге аналлах сквер усалдонулуун корон эхилегер арылынна. Бутуп сагай туту нехилег жаалтаты онна бир дойдулахтара маягас ортос колотын мецената Россия почетта тутаатчыты Михаил Готовцев кыттыга сүбилэхнинен үлэга кидде. Бүгіннерге өсібір жоғын өлеттіміктенен олу кайын ұхан сыбыт елерген аллақ саңас квер тұтылан өріле қағылығы тәттерілінне. Қорын әлігер сарисыларығыр сөбет берісі дәтілінен өлелебіт бачон снағы орден кавалера, ұдық кейі Праскове Бурцова атын үйетітен түріппі толы маяғы сортас қолатын мецената Михаил Котовцев ес кверін тұтутын бір бастығынан көтіғын өлеға келдері ресетісті. Иетін атын үйетітіге 2-10 сыллаққа бүйелік бір ұлы сатығыр Праскове Бурцова атын әрелебіте олар бүджетігер мемориаліне доска тұрорылы. Михаил Романов, Шоттон, Судяр, Джондорн, Судякатин, Судяр, Джуктитар, Симьялар, Билеви, Проскоя, Панасим, Нолорн, Булуцан, Тупсаран, Уруга. Михаил Котовцев түрәуі түрбетін бірінейлі ақ патриота. Дойдың жоны сәргеті үләті қамнаға тақсығылақ боларығыр бәйтін қылатын келлерсен күн бүгін нәйлек жылғатыттан туара турбат кейім. Үйірақ сезонын бітігтігер қаз бейді бастың мұфысникка анал стипендия олақтан. Маннығы чаттардағы болан түрі төлбе үйінер сайдар, дойды сұрағарар, аласа аттанар. Екатерина Захарова, Арсен Степанов, Саха телевидениеті, Усалдан.